hutan namor ada pernah teh. Jina nasi subi. Menurung dah. Oh, udah ngerti. Arung lu baru mulai di tur. Eh, lo neng mengide-ide hutan torjo. Nang kosong dah sudah yon. Kami so. Iya, itu merga kami sih. Pejaten. Hutan namor ada mana teh? Iya. Jina nasi subi ke paruh tahun? Arung marat, arungnya turun lompat tiga. Hutan apa kau renyon? Hutan namor atau? Hutan namor ada teh. Sosorna. Iya. Berjulu amuknya. Par... Berjulu. Dari dalam rangka kamu merk-merk kutanamnya. Nah, ubering doh ya liwa tau tusan kosok kutahun. Iya doh. Lergah, Rik. Panjitan. Nah, tulang beruaha? Bah, horas. Pindah. Eh, siapa gudang doh bete? Kosong dah tongi. Oh. Nah ini dia teman-teman, rumahnya yang sudah ditinggalkan. Lupa nama kampungnya saya ini, tapi namanya desanya Hutan Amora, Kecamatan Silain. Padahal dekat dengan kota itu. Cuman ya beginilah situasinya. Ini bukan rumah sembarang rumah nih teman-teman ya. Kamu perhatikan desainnya itu yang luar biasa, wow ya. Membangun ini bukan hal yang gampang zaman dahulu. Tapi semuanya tinggal kenangan begini. Ini membuat kita sedih teman-teman. Nang merminggu haro halak nak tulang. Untuk ornamennya yang paling bagus saya rasa ini ya. Jihor buat nak tulang don? Ini. Live. Lek bu, lek mau.
Molo hami songoni iru na tulang. Iriye mak kahutan no singani bi ase bereng ka pangaratto ikan. Anggi i paringgan. Iro. Unang lupa dek kahutana. Auro. Anga sa ada kuwoto bi huri leni. Nga suri huta huri leni. Iro. Omma na mulek se sibiri du hami. Iro. Nang pola mabir matulang. Ahamai? Ya, beginilah teman-teman. Sayang banget rumahnya. Di sini masih ada kampung yang ditempati. Coba kita tanya dulu orang-orang di sini. Mudah-mudahan ibu itu tidak terlalu banyak keterangan yang bisa kita minta. Tapi katanya banyak yang merantau dan pindah ke dekat jalan. Sebenarnya ini tidak terlalu jauh dari jalan. Ibu itu nama kampungnya pun ibu itu tidak tahu. Nah, ini pun juga sepertinya kosong, teman-teman. Oh, ada orangnya. Tapi mungkin karena mereka bergereja ya. Ini juga kosong, jadi banyak rumah kosongnya di sini. Oke, kita kembali dulu teman-teman. Yang belum subscribe, jangan lupa di subscribe kita ya, dan di komentari. Padahal jalan sudah bagus, tapi ya beginilah. Dekat ke sawah, dekat ke kota, hanya 50 meter ini ke jalan lintas yang menghubungkan persuburan dan Silimbat selain. Dekat sekali, tapi ditinggalkan.